Temeimba adianutem, Tsüngremi anogo aser mapang tajung moatsü nung, Tsüngrem nem maneni asenoki tenüngsang agütsüdi. Atangji joko mapang talangka asenok TV ajanga dang, mesüra YouTube ajanga dang sentep nung tena arur. Saka iba mapang ya asenok den Tsüngrem tena aliba tali jangja meteter. Anungji maneni asenoki Tsüngrem nem dang tenüngsang agütsüdi. Asenok den sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, ne chirtem, na külemtsü asoshi, nai mapang tajung moatsü nung onoki ne nem tenüngsang agütsür. Aliba dang balala nung alidang, Kibuba nai kümzüka anyaruba asoshi ne tenüng asanger. Tesüngjem mapang ka, onoki ne tsüngdangi arua agi, na külemdang, nai onok asoshi kechi osang yuja ka, ibaji angashitsü merangdang, ne o ajanga nai onok den jembiang, aser iba mapang ya onok asoshi temoatsü mapang südakjang ta ne dang sarasademer. Ne Tanela ain alua agi onok rongnung mapa inyakang. Kibuba, iba tekülem ne ket nung bena agüja sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen. Lanurtem aika India lima tesem balalai mapa bushia ao. Aser parnok idakji lia arur külen iba lockdown ya ajurur ajungben pei mapa toktsütsüsa akümba, aser pei kidangi shilangtsüsa akümba pur aika dang lir. Parnok wor külen meyipa aru rongnung jala ka, Miss Odongdangla, Pünli Ward nungi, lai la taküm nung ajangshiba kuli ka agütsütsü asoshi asenoki mapang agütsür, aser lai kechi ashir, ibaji ajanga parnok koda lia aru, iba indangji noksa tejangjaba ka asenoki angutsü. Anungji la nem iba mapangji agütsür. Kü tenüng Odongdangla, ni Pünli Ward nungi, aser ni Pune City nung lia liasü, aser ni F&B service nung inyaka liasü. Mapa nung guest tem arudang serve asütsü, aser guest tem welcome asütsü, like hostess type sa inak, aser section holder ta inyaka. Hapta nung anogo trok nü mapai ao. Tebilembo bilema liasü, kecha ta sür bangla, 13 hours ina onok timba agi. Onokji March nungdo train nunger do ticket to close asür ta süba mapang dang, tra munur külen dang noka ticket to bushia ta südang do mangu. Flight nunga ticket book asütsü merangdang ako nike, saka itemji mangu ta süba tiki onokdo jokola Pune train station-i odang ta sür idakji ticket manguba ajanga do Mumbai ao, Mumbai nungi dang odang whole night idakji kazü, ta sür next day baji oda unconfirmed ticket nung onok oda idakji tangar nung seat nung langkasa ta sür arua toka. Onok ya first interview agi dangbo 13,000 ta sür ao taobo. Saka parnoki takazübajibo 10,000 or 11. Iba dakji alaka makazü ta sür parnoki sen, onoki nang senji time shirak nunga mangur nokji. Ta sür onok ita senji angur ngua do munur angutsü mesüra bangla angur ngua half half ta timba angua ta sür tangba yabo onok ano meyipa aruba do onok resign sür aruji do aser half month inyaka do joko complete asüba dang 1 month ji ta item indang senbaji tang tashi mangu tang ya ban asür, hotel ban asüba tegi, joko parnoki ya, kechi mashitsü hotel la banji ita after lockdown ya dang sütsüdi ta onoka iba maji dang contact dang sütba dang lir. Onok accommodation nung lia company na. Odang ibaba company, same company ni jibo mener na onok taobo. Kecha ta sür bangla salary nunger asenok ya accommodation ji jangra matem liasü na. Ta sürbo salary ji junga magazür ta ji onoka tebilemba ji lockdown ya lapoka ta sürbo odang ajung ka asü nungbo tanga nung placement angu nungbo idakji dang aotsü. Adianutem, tawa asenoki osang kaket nung, Naga lima nungi asen den arua atongtsema aliba, Bihar nungi, mesüra bangla tanga state nungi arua alirtem, parnok aika pei lima bushia aoba osang asenoki züngogo. Bihar nunger 1244, konung train nung Dimapur nungi abuso ao. Aser iba train nung aotsü asoshi, asen Mokokchung town nung ya parnok 178 jungna anepdang bus pungu nung town toktsür külen Dimapur bushia ogo. Aser parnok aoba anepdang, parnok den alua ajurutepdang, ko mejepertema tena liasü, modiamaba inyakertema tena liasü, kisürtema liasü, aser tanga mapa inyakertema liasü. Tanü joko asen town nungi asenok den arua agi ayanga alirtem aika wadokba asenoki angur. Aser iba ama mapang ka nung lanurtem asoshi, mesüra bangla ano mapa mungui aliba purtem asoshi, mapang tajung ka bener arutsür ta asenoki iba ya agizükdi. Kechiyong ita nung, mesüra küm nung, parnok arua agi ayanga lir aodang, sen koika ayanger, mesüra iba nungi bener oar alitsü ta aiben ibaji bilemer. Saka kodang asenok lanurtem indangji bilemdanger, zünger mapa mangurtem jenti dang lir. Parnoki inyaktettsüba, sempet tekolak aser mapa shia aliba purtema aika dang lir. Aser asenoki zünger mapa mali, zünger mapa mangur ta aiben jembir. Saka iba ya asenok asoshi mapang tajung ka bener arutsür masü no. Kechiyong, shirnok ogo, kanga kerabo parnok asen limai meyipa marutsü. Parnok oar aliba mapang nung, lanurtemi, iba ya ni asoshi maongka ka ta angateta, item mapatemji melenzüka inyaka tokor bangla, zünger kidang tsürabur nem mesüdakjadang alitsü melenbo, pei sasa, pei ar külen, pei kibonga tsürabura yaritettsüsa, asenok rongsen tetsülenji kanga dang jenjang tajungba küma aotsü. Aji dang masü saka merjang aika joko India lima tesem balala nung lanurtem ayanga alirtem meyipa arur. Aser parnok training tajung agiba lanurtem lir. Ao tazüngertem alir. Saka India tesem balala nung, state aika nung, city aika nung, parnok kanga dang mazüngi mapa inyaka aliba, joko iba ya ajanga parnok mapai anioka aliba nüburtemi, nenok joko oa tokang. Joko nenok mapa nungi anendaktsüra ta asüba. Kanga dang training tajung agir aliba pur aika arutsü, aser arudagi. Aser parnok asoshi, Naga limai oar külen, ozü limai oar külen, onoka kechi inyaktsü? Temulung nung, item tasüngdangbatemji aika bener arua litsü. Aser iba ama mapang ka nung, government dak dang metaloker lir bangla, government dak dang yimlar bangla, mapaji peria mangutsü. Saka arung, civil society temi anir, lokti tentet arogo, Ao Senden Watsü, Agim, tsüraburtem, asenoki shisa tokten agidi, item lanurtem asoshi, kechi koda mapa shizükdaktsütsü, aser kechi koda aser parnok sasa ayanga chia jama litettsü, item lenmangtemji aseni bushidi. Kechiyong, iba amai dang lira bangla, asenok pei lima nung alar ka amai dang lia toktsü. Iba amai dang lira bangla, India tesem balala nungi aruagi, mapa tera angazüka aliba purtem jagi ayanger külen, asen ket nungi rongsen ajungaji bener wadoktsü. Anungji asenok asoshi, iba ya business tasen lapoka, parnok lanurtem atema lenmang lapoktsüba mapang. Asenok asoshi shibai metet Tsüngremi mapang tajungtibaji bener arutsü asüdakok. 2007 küm asen town nung tangar aika aruagi, dokan ajunga parnok kidang lapok, business ajunga parnok ket nung dang liasü. Saka kodang Survival Mokokchung iba mopungji aon tenzük. Kodang parnok asen lima, asen town toktsür aotsüsa aküm, ibaji oar külen tanü town ya reprangdangra bangla, lanurtem, zünger, mapa mungui alirtem aika business lapoker külen kanga dang junga amendeta aoba asenoki angur. Anungji, shibai metet iba ya ajanga, ken meyipa reprangshir külen, lanurtem asoshi, jendang ka yanglutsü Tsüngremi bener arutsür asüdakok. Anungji iba tangatetba nungji, asenoki arogo, lokti tentet balalai, aser government nung lenirtem shirnok lir, ajaki senteper külen lanurtem asoshi lenmang kar lapokja, parnok atema jenjang yanglutsüba mapang ka südi ta ayongzüker. Asenok tazüngba lir, temetetba lir, saka azü mesem. Tangar amaja inyaktettsüba sempet lir sür nung, nendaka meinyakba agi, aji ajem nung tazüokba makaba agi, mapang amshiba, iba nungji mazüokba agi, aika takidak maka maidang kidang moktepa aliba lanurtem aika dang lir. Anungji iba tangatetba kaji, mindset kaji, melenshir külen, kechi südir saka ni langka kabusa inyaktsü. Ni kasasa, tsürabur dak, mesüra tangar dak metaloka mali, kasasa ayanger külen, ni kü takümji alitsü ta asüba tangatetba nung alitsü asoshi lanurtem ayongzüker. Assam nung government-i shirnok iba lockdown ajanga pei limai meyipa shilanger, parnok nem job card ibaji NREGS, ibaji agütsütsü ta osang kaket nung züngshiogo. Bihar government-i joko skilled aser unskilled migrant workers shirnoksa Bihar limai meyipa arur. Parnok atema employment atema, mapa atema lenmang lapoktsütsü ta parnok temulungtetba aser ternemba indang kaket nung züngogo. Tanü Naga nunger asoshi, Aor aotsürtem asoshi, lanurtem asoshi, government ya iba amaji telemtetba tajung agia inyakar bangla, lanurtem koda parnok tarutsü jenjang yanglur. Ibaji asoshi ajaki shisatsü agütsütsüba lenmangtem lapoktsütsü ayongzüker. Aiben hajira wala, mesüra bangla mapa balala nung inyakertem, asenoki asenok local aser non-local indang metemdanger. Aikati ibaji metemdanger. Aser aji kechiba, parnok non-local tem shirnok asenok den arua lir. Parnok jiang ja mapa agütsüba, parnok nemang tika agütsüba, parnok nemang hajira agütsüba, ibaji asenoki ngua lir. Aser kuli aika kechiba aji ta asütsü sa akümer ta asübaji kuli aika lir. Anungji kechiba itemji bushitettsü aser iba sülenji tajung tiba nung, tazüokba nung, aji ajemba nung, liba liruba nung, mapang amshiba nung, nendaka inyakba nung, temulung agütsü inyakba nung, asenok Naga nungertem ya item denji tajungba agi inyaktettsüsa sempetji Tsüngremi agütsü li nungji, iba tangatetba nung inyaktsü asoshi ibaji asenok den lemsateper. Tsüngrem o dangi marudang sarasadem ka asenoki akiner. Aser iba sarasadem nung shirnok India lima nung oa agi maruteti timtem alir, parnok asoshi sarasademtsü. Shirnok ano lenmang nung arudagi, parnok senzü sempongdang iba wara memenatsü asoshi asenoki sarasademtsütsü. Shirnok arua agi quarantine center nung parnok mungdagi, parnok atema asenoki sarasademtsü. Naga lima nunga joko positive, parnok tuku ta shia ta sentepi alu aruba mapang nung angashiogo. Ni iba tashidak kü dak lir koda asütsü, iba shisa puluji tuluka bener, tsürabur atianutem kanga dang shisa pulua lir. Anungji Tsüngremi parnok dak kongshia anepjang ta iba sarasademji agitsü. Shilem anemertem jenti dang lir. Tebilemtsü khuret balala agi tonga aliba pur jenti dang lir. Anungji na kong mena lir, nai parnok ajakji asoshi sarasadem ka agitsü. Külemi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, nai meimba ne chirtem, shirnok India lima tesem balala nung oa agi, shisa pulu khuret den, makamai timtem den, pei kidangi meyipa shilangner sür nung maruteti lir. Kibuba, parnok madak ne taochi yokangma. Parnok nai kümzüka yadokang, wara kenyongi parnok memenatsü. Aji ajemtsü asoshi parnok shisa pulua malitsü, saka Kibuba Tsüngrem, nai parnok nem mapang shidak nung par nüngdak perija moatsütsü asoshi ne dang sarasademer. India lima tesem balala nungi, koi naka, pei lima bushia, train nung arudaki, parnok asoshi sarasademer, O Kibuba taküm Tsüngrem, parnok timtem tushi majurutsü, tenokdangba kecha majurutsü, parnok mener aruba mapang nung, iba wara memenatsü asoshi, tekümzükba teka parnok madak lidakjang, ta ne dang sarasademer. Koi naka quarantine center nung mungdaki, azüng miaka, shisa bulua, timtema parnok malitsü. Saka anogo koika amongtsü lir, iba item anogotem parnok asoshi, ano temoatsü mapang ka, ne den agitetba mapang südakjang ta sarasademer. Pei kidangi shilangtsü yongya süta lidang, kecha wara mesüra bangla timtem agi parnok metongi, taküm tajung nung pei kidangi shilangtsüsa, Kibuba nai parnok aniang ta sarasademer. Kibuba Tsüngrem, koi naka pei limai shilanger, pela süta aliba mapang ka nung, ano iba tashidak aser wara parnok dak lira, keta lira ta putetogo, parnok asoshi sarasademer. Kechi kodaka parnok aoksa alitsü, kechi kodaka parnok shisa bulua alitsü, kechi kodaka parnok timtem alitsü, parnok asoshi sarasademer. Kibuba Tsüngrem, imli bilema nai parnok nem taneptsü agüjang. Doctor, nurses tem, shirnoki, temeim agi, aria bilema, anep alur, mozü agütsür, nai parnok amshiangma, aser parnok ajanga, Kibuba Tsüngrem, taneptsü agüjang ta ne dang sarasademer. Shiranga aliba purtem nem taneptsü nai agüjang. Shisa bulua timtema aliba pur nem, Kibuba, anisüngzük agüjang. Kübangba kümdakjang ta ne dang sarasademer. Tsüraburtem shirnok, chirnur asoshi kanga shisa bulua lir, parnok ajak madak ne taochi tenang. Aser kechisa na ajunga nung, na parnok den tena, na item situation ajungaji azüoka lir ta, iba ama mapang nung, parnoki nedak tamang timla yur külen, na nungi anisüngzük angutsüsa, nai mapa inyakang ta sarasademer. Kibuba onoki, ne o dangi meyipdi. Aser Kibuba mapang tatsüka, onoki, ne o kazünga shisadangdang, nai onok den jembiang ta sarasademer, Kibuba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Mezüng Putibuyang 12, tukong 32, aser aji masüdang tukong 23ji ni asenok den azünger. Kibuba o ama Dawid nem Saul yimli agütsütsü asoshi, Hebron nung Dawid dangi arurtem, raratsü asoshi renema alir tongtiburtemji ya lir. Tukong 32. Isakar nisungtem, shirnoki mapang indang tangatet, aser Israeli kechi inyaktsü tim aji metet, par tongtibur 200, aser par süsem ajak parnok ozüng kübok. Isakar nisungtem, shirnoki mapang indang tangatet, aser Israeli kechi inyaktsü metet, parnok Dawid den aruaki atenba asenoki lai nungji züngogo. Saul chuba sür külen, joko Israel madak yimsüsütsü asoshi, pa melen Dawid shimteter alidang, kin balala nungi lenirtem, raratsü asoshi mungintem, parnok Dawid den arua aten. Aser item rongnung, Isakar nübutemji, nisungtemji, parnok 200 Dawid den atentsü asoshi arua liasü. Israel nung tebilemtsü ka agi lenir ka makai aliba mapang nung, parnok dang lensayur ka mali makai akümba mapang nung, parnoki rangloker anidaktsü asoshi, parnok lenir ka makai alidang, Dawid Tsüngremi shiba shimteta liasü. Joko na onok lenir asütsü, aser onok ne den atentsü, kin balala nungi nisungtem aru. Aser item rongnungji Isakar nisungtemji mapang indang metetba telok ka liasü. Tesüiba mapang nung, kechi koda Tsüngremi len ani, aser tanü Tsüngremi kechi koda nüburtem rongnung aser kin rongnung mapa inyaker, iba indang meteta aliba telok ka. Parnok asoshi, anogo tasen ka adoker ta asübaji, jangja jangja meteta aliba telok ka Dawid den arua aten. Tang kechi ataloker, iba indangji metetba, nüburtem koba tia nung lir, kin ajungaji koba jenjang nung jajadagi, mapang indang jungjunga metetba telok ka item ya liasü. Aji dang masü, saka Tsüngremi parnok rongnung kechi inyakner, iba ja jangja meteta aliba telok ka parnok ya liasü. Aser iba ama mapang ka nungji, Tsüngremi parnok asoshi kechi atemzüka toktsü, Tsüngremi parnok tarutsü koba jenjang nung anir oner, Tsüngremi koba tashika parnok aniner, moatsüner, yariner, item ajakji meteta, Tsüngremi koba direction nung kin kaji, nübur telok kaji anir aor, item ajak indang meteta aliba telok kati Dawid den arua aten. Mapang indang koda metettsü ta asenoki bilema alitsü akok. Mapang indangji, tensa indangji jangja metettsü asoshi, tarokba nung metettsü asoshi, kanga dang sarasademtsüla. Nai kodang Tsüngrem den mapang indokdir, kodang nai Tsüngrem dang mepidir, Tsüngremi ne den jembitsü, Tsüngremi ne dang sayutsü. Tanabuba nung mapang indang metettsü asoshi, na meketa kechi ataloker, yimyatem jagi, tatalokbatem jagi, ne den jembitsü. Aser idangji, kechi kümala tensa ka nung, mapang ka nung, nüburtemji alir. Asenok jakdang kechi challenges tem lir. Iba indangji, ano laishiba denji kodang metemdanga asenoki reprangdir, idangji tali jangja meteta aotsü. Tasembuba nung, kodang ne takümji Tsüngrem den longjema alidir, kodang ne takümji Tsüngrem den ka kümer lidir, idangji Tsüngremi ne den yimya balala ajanga jembitsü. Idangji Tsüngremi ne nem tangatetba ka agütsütsü. Tsüngremi kechi koda mapa inyaker iba indangji tali jangja ne nem angatetdaktsütsü. Aiben Tsüngremi jembir sür nung, Tsüngremi inyaker sür nung, ibaji mangatetidang, aliba nüburtema aika dang lir. Aiben koba tongtibangtibar ibaji majitetba nüburtema aika dang lir. Koba nüngdak tulubar ibaji mebushitetba aser idakji teyari magütsütetba iba nüburtemja aika dang lir. Tanü iba ama tensa ka nung nüburtem kechi kobala tia ajanga aor, jangja jangja tera tonga yagi angateta metetba nüburji, lenirtemji tanü alimai nüngdaker. Alima nung tatalokba tapu aika lir. Aser item tatalokbatem jagi asenok den jembir. Aser ita iba ama mapang ka nungji, Tsüngremi nübur rongnung pa chirtem den alima nung mapa inyakba indangji mangateter bangla, aiben tai telemtetba agitsü, aiben tim masüba, mesüra meputetba telemtetbatem agitsü, aiben item meratemji agidang nüburji temang mangdaktsütsü. Anungji Isakar nüburtem amaji mapang indang metetba amangba purtem, mapang indang metetba lenirtem, mapang indang metetba nütsüng nüburtem tanü alimai akiner. Tanabuba nung, mapang indang metetbaji dang masü, saka Isakar nüburtemi Israeli kechi tajungtiba agitsür ibaji metetba telokji parnok ya liasü. Parnoki ajanga aoba tensaji metet, aser iba metetba nungji dang matem. Saka tang nungibo iba yimya nungi aotsüla, iba mera ya agitsüla, iba telemtetba ya agitsüla, aser ibaji tajungtiba telemtetbaji agia, iba mera nungji nüburtem aotsüla ta jangjaba telokji parnok liasü. Tayongzükbatem, challenges tem aika, mesüra bangla tebilemtsü khurettem aika, shisabulutsü, tetsübutsütem aika, asenoki ajanga aotsü. Saka item amala mapang ka nung, nüburtem asoshi, kin ka asoshi, kija kibong asoshi, kechi tajungtiba, ibaji meteta telemtetba agir, anir aotsü lenirtem, tanü alimai akanger. Tang koba wara COVID-19 iba yagi asen Nagalima tonga tokogo. Iba ola osangji dang angashiba masü, saka joko asen atepzüng tashi arua, iba yagi asenok anokshi tenzükogo. Christiantem tamanga tendangba mapang ka, jembi aruba, angazüka aruba, benshi aruba, iba to anokshiba mapang ka lir. Tanü telok balala nung, mesüra bangla media balala nung, aserbo ano telemtetba balala agibaji, kodang asenoki reprangdangdir, temeim aria bilemba lenji aoba, iba tebu ama adoker, tetsübuba nemang kokdaktsü adok, taoksa nemang kokdaktsü adok. Anungji Christian tajung ka, saka temeim mapa inyaktsüba tebu ama adoka adok. Aria bilema lenchia aotsüba tebu ama dokadok. Tangar asoshi bilemtsüba tebu ama dokadok. Pei dang kümzüka lir bangla, pei dang junger bangla, ta asüba to sama doker. Arok külemi ta asüba to ama doka doker aliba nüburtem aika liang lir. Lai tesayuba nung tajung kechi lir item ajak to joko ama doker tetsübuba nem kokdaktsü aliba mapang ka. Item ajak to oda külentsü nung tzü agi pungur yokba ama tetsübu, taoksa, shisabulu, koda asütsü ta asüba nem kokdaktsür mapatem, inyakbatem asenoki ngua arudagi. Aser iba ama mapang ka nung Tsüngrem nungi shisatsü agia, Tsüngremi mulungba nüburtem kümzüka yutsü asoshi, ajak asoshi, kechi tajungtibar ibaji meteta telemtetba agitsü mapangji tanü ya lir. Adangji, joko discriminate asüba, disown asüba, tetsübuba nem kokdaktsü nungji, iba tashi telemtetba agiba, mera agiba, itemji tanü asen Naga lima nung inyakbatem ngua arudagi. Aji dang masü, saka kati ka tashi mait bushiteper, kati ka dak tai nungloktsüteper, aser ya parnok mapa, ni idaki maden ta asüba, iba tangatetba nungji dang litepba aika asenoki ngua arudagi. Adianutem, iba wara nungi dang masü, saka Christian tajung ka ama anogoshi liaotsü asoshi tapu ajakji ama doker, koba lai tesayuba tejangja asenok nem agüja lir. Ibaji temulung nung rizünga yur külen asenoki itemji kata mezütoki, iba ama mapang yang ne tamang nai angazükbatemji benshia aotsü mapang asünungji, iba tangatetba nungji asenoki inyakti ta ayongzüker. Tetsübu agi, terata agi, tim asüba telemtetba agibatem alirko. Mesüra bangla emotionally decision agibatem aika dang lir. Aser ibaji nübur den mapetba, telemtetba, kümadokba tema lir. Anungji iba ama mapang ka nung ken sengjemshitsü aser Tsüngrem nungi shisatsü meshir külen, Tsüngremi Naga nunger asoshi, India nunger asoshi, alima nung aliba nüburtem asoshi, koba ama telemtetba tajungtiba kar agitsülar ibaji Tsüngrem dang asüngdanga iba telemtetbaji agir külen jajatsü asoshi asenoki Tsüngrem ket nung toktsüdi. Adangji, parnoki Israel nungeri rangloka aliba, yimla aliba, parnok lenir sadok, par pa jabasoa sadok, aser iba ama mapang ka nung Dawid dang, na ozü chuba asütsü, aser onok ne den atentsü ta sür aru. Aser item rongnung Isakar nübutemji parnok 200 mapang indang metetba. Aser Israeli kechi tajungtiba agitsür ibaji meteta aliba telok Dawid den atenba ama, asenok Tsüngrem chirtem, Khrista zü agi alangzükba nüburtem, arung, Iba mapang ka nung asenoki kechi ajanga aor, jangja jangja ibaji metetba dang masü, saka ner kibong asoshi, na asoshi, Ao kin asoshi, Naga kin asoshi, kechi tajungtiba iba meraji agitettsüsa telemtetba agiba nüburtemji asenok kümdi. Tanü Tsüngremi nübur rongnung yimya balaka agi jembiba mapang lir. Alima nung temelenshi balala atalokba mapang ka nung asenok alir. Aser iba ama mapang ka nung asenok Tsüngrem dangi tali anasa aodi. Shisatsü nunga, tanela nunga, tamang nunga, asenok ka küma longjemer külen, külemi süngbua bua asenok nokdakti. Tapu ajakji tutsür. Naga nunger asoshi, Aor asoshi, India nunger asoshi, Tsüngremi mulungbaji kechiar ibaji jangja meteter, iba telemtetba nung jajatetba nüburtem asütsü. Aser iba tensa mapang ka nung asenok tamangji mapa agi sayutsüsa alitsü, iba tayongzükba o asenok den lemsateper Tsüngremi moajang. Sarasademdi. Kibur Tsüngrem, ne chirtemi meimlai aliba mapang ka nung, tanü nüburtem terata tetsübu taoksa agi asüngtsüsa, koda masütsüsa situation balala ajanga aor. Aser iba ama mapang ka nung, Kibuba, onoki ne dak dang tamang teimla yudi. Iba ama mapang ka nung, Isakar nisungtem ama, mapang indang jungjunga metetba nüburtem onok akümtsü asoshi, onoki ne den longjemdi. Onoki ne dang asüngdangdi. Onoki alima nung tatalokba indangji shisadangdi. Nüburtem nüngdak, alima nüngdak kechiar ibaji tali jangja metetba taküm aser lokti arogo onok kümdakjang. Kibuba taküm Tsüngrem, iba ama mapang nung, taoksa aser tetsübu agi ajungben telemtetbatem magitsü. Saka Kibuba Tsüngrem, nai koba yimya nung koda anir, aser nüburtem asoshi shitakba telemtetba kechi ibaji jangja meteta, item telemtetba agitettsü asoshi, nai kija aser lokti nung lenirtem nem tangatetba agüjangma. Kibuba taküm Tsüngrem, ne o asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür, aser iba tangatetba nung onok shisa ka jajatetba nübur kümdakjang ta sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen. Tsüngremi moajang. Adianutem, tia aküm, shiba Nagaland Missions Movement ajanga Punjab nung oa agi sanüker mapa inyaktsü asoshi commission ser yoka lir. Pai oa agi asenok Naga nungertem kechi koda timtem tushi ajurur, aser kechi koda yaritepa aru, iba indang kuli tatsüka pai asenok den lemsateptsü. Anungji asenoki pai jembibaji anga, asenok asoshia idaki tangazüktsü, teinyaktsü lir ta agizükdi ta ibaji lemsateper pa nem mapang agütsür. Tamasa Yisu Khrista temeim salem ajak dangi abener, ni Tia Kamozüküm, yangi Punjab lima nung NCF, onokbo Christian Fellowship Jalandhar ta ser, aser aji NMM, Nagaland Missions Movement ajanga yokba pastor ka joko küm ana inyaker. Asenok coronavirus ajanga timtemba jaka ajak nung kanga dang pulua aser sashia aodar, Nagaland nunga tanep tashi nung aji cases, nine cases aruba asenoki nguogo aser nisung ayaka kanga dang shisa pulu, government-a sang, arogotem sang kanga dang shisa pulua lir. Aser tang tashi nung NGOs temi sang, arogo balalai sang, aser colony leaders balalati sang, masüngba government-i sang, kanga dang meranga inyaktar Nagaland nung, aser contribution balala ajanga kanga dang junga inyaktar aji Tsüngrem tenüng asanger aser maneni yamaji inyaktsü ajungshir. Saka yangi ni asenok ano tali khuret abentsü asoshi, aser tali asenok ajung mesütsü asoshi, ni yangi example ka na benarua tatsüka lemsatepner. Ni Punjab nung idaki inyakdang situation ayaka dang achirogo. Aser onok meranga dang inyaktar, saka ano situation kanga dang awajima inyaktsü kanga dang tasak, onok idaki manpower mali. Senotsü rongsen kanga dang timtemer, anungji kanga dang tasak. Saka aok tashi meranga inyaktar, support balala ajanga. Idaki Nagaland nungai nisung ayaka dang lir, onok arogo nungji jaka balala nungai, Nagaland nungai kisang masü state balala nungai arur, saka Naga nunger ta kodang shidi, idaki Naga nunger onok arogo nung adener dang masü tang ya kanga tema ya adoka, iba tashidak ajanga Amritsar district balala nunga lirtem to onoki meteta aru. Recently incident kaji, tetsür tuku Amritsar nung parnok hotel ka nung inyaka aliba, parnokji kanga educated a masü, aser tsaburtemji kanga kaida lir nisungtem masü, aser imtsüng nungai, timba ka imtsüng nungai, kanga dang taroktiba imtsüng nungai alirtem, phone-a tena afford mesütetba tsaburbo karbo lir. Ta yamaji aliba tang lockdown ajanga to joko kidang ya motet, aser parnok puoka joko ita asem ta arur. Ibaba aliba mapang to shitakbabo hotel owner tem to agi sen agütsüla ta jembiba sür nung hotel owner to agia sena magütsür, rent to parnok aliba rent ji. Aser ita sena magütsür. Aser puoka lir joko chiyongtsü mali. Parnok ket nung rice cooker, rice cooker ma water boiler ana aliba kabo raksar ka. Aliba iba jagi Maggi yanglua joko anogo anena asemnü arur ta kü dang osang angashidang ni iba or nungji kanga dang temulungjang ajak kanga dang kongshia, kanga dang temulungjang ajak ayanga ni joko phone asü tenzük ni. Aser onok jaka nungai joko district ana asem pilar lirji onok nia tour parnok meyarteter. Anungji idaki Bishop of Amritsar, aji Church of North India ta ser, parnokbo aji tang pastor ta süba mado parnok bishop ta ser, aser parnok under nungji pastor ayaka dang lir, executive secretary ta süba ama ka asütsüji. Aser pa dangji shir, pa ajanga kanga dang immediately the next day ji parnoki chiyongtsü ajak benarutsü, gas stove, chubumbu benarutsü parnok yari. Iba sülenji ano ita ka shita yaria arudang to parnoki ajak sponsors ta yaria arudang to ano ki board since rent magütsüba ajanga ki to lock sütsü. Parnok indang aliba ki to. Aser ano kasa bishop dang to opai mali shir külen to pai yaria, parnok jaka to ki anir war yamaji yaria arogo. Aser ano iba sülenji sa case ano kü dangi ka aro tetsür ana Arunachal tsür ka, Naga tsür ka, Dimapur nungai. Tenaja kasa condition nung yamaji lock sür kanga dang timtema aliba, tenaja bishop pa dangji, parnok arogo dangji shir yaria arudaktsüogo aser yashi tuang 95 nisung Naga nunger bus asem nung government teyari ajanga aser idaki Punjab government teyari ajanga aser bishop pa nung teyari ajanga parnok asem, bus asem ta, asem nung parnok tukur pungu tashi yashi yasang 650 tashi nung yokogo aji Nagaland anogo asem ta pezü lir atongtsü. Ano case kaji Moga ta ser jaka ka nung lir, Moga. Aser parnokji tebuba aser tebutsü nabonglaji Naga nungai, Naga nunger, tenabonglaji Nagaland nung ka, parnok Nagaland nung nunga lir. Aser kanga dang timtemba situation nung tanur bena lir. Joko ita sen rent 2200 dang ibaji atena magütsür joko ita asem. Yasang tuang ni rent owner dena jembiogo. Aser ibabaji, Monglir, aji youth pastor Imdaba pa danga help tera mishi aser tangar sentituba ta aser parnok ya help tera agütsü, ta aser sen tera collect asüba parnok ajak to joko tera tera ta yaria arutsü tenzükogo joko. Ta aser yamaji kanga dang timtema aliba parnokji mapa ka school teacher inyakar iba ja joko anena tok pregnant asüba doki joko lockdown masüdang to. Aser tebubaji gari anir ta aliba to joko mapa mali. Ta aser chiyungtsü mali tangar NGO ajanga parnok yaria aliba. Yamaji situation aika dang lir ya. Onok iba ma jaka nung ya dena. Ta asünung kanga dang asenok arogo yagi pei sasep nung Nagaland nung inyaktar saka awa awa inyaktsüji kanga dang tongtibang. Asenok ni arogo kar dangbo help a mishiogo. Kodang ibabaji help mishir ni arogo against ta masü saka asenok current calendar yanglua lir, budget yanglua lir, aser beyond tatibaji maotsü ta süba kanga dang limitations asenoki yaritsü nunga dena limitations yanguba. Arogoji open masü close asüba, pei arogo dang yaritsü masü nungo ta. Aogo, arogotemi tangara yaridar ta ni meteta lir, aser metetar. Saka asenok budget koba lama lir ibaji dang, aser koba nung lir ibaji dang ta masü. Akok tashi yaritsüba tongtibang nung oda. Sikh nunger asenoki ngudar mangur. Video nung atena viral sa adogo kodo. Sikh community mi aji Punjabis tema aji. Parnoki migrant workers, Maharashtra nungai, Delhi nungai aortem. Joko tetsüng tasa agi aoba doki masünga chapal agi sen, tsüng semsemra liyonga tetsüng to joko kümoa adoker langka aser. Ta lenmang talangka parnok jajar. Kilometer sa kilometer ta asüba parnoki Punjabi nunger Sikh community mi anep alua chiyungtsü agüja ta asüba asenoki angur mangur. Christian purtem koda ta question asüngdang ner ni. Budget yangluba nungang aotsüang, when it's time, we will just go beyond. Tang Bishop of Amritsar jagi ashi asübo kanga, onok budget lemsa lir, aser onok limited tanga anungji mirza ta ser bangla, koda asütsüba. Masünga onok meeting agir jembidi, bilemdanger jembidi, anogo anena kazang ta asünungbo koda asütsüba. Rules, regulation, files pass asüba, kisüng agibo na, asenok tangar yaritsü ta asüba mapang nendakdang. Mirar derbang, asenok real Christian masü ja. Yisubo pa arudang, pai timing set masü ko, tang pa dangi middle yaro pai yari, nendakba pur ajak. Aser nendakar ta asüba pai wor yari aja. Tax collector asang. Samari nunger asang. Jew nungeri sembar nisungtem asang. Pai Yisuibo yari aja, tebendang mali asü aja. Rules and regulation manidakji aja. Asenokji na laishiba masü tanü na iba tensa nung. Laishiba dang nungai alaka rules and regulation tali akümang. Deacon board poyang alener, joko arogo tua moder tejakleni ta asüba situation akümang. Deacon aser pastor ajakji tongtibang. Parnoki rule yangur, saka rule ji na tongtibang masü ja. Kenkenbo situation kodang arudi, we have to go beyond rules and regulations. We have to go beyond the guidelines that we have laid. Asenoki guideline yanguba ja raksatsüla ja, raksatsüla ja. Iba jang real Christian asütsü ko. Yisui ashia to, ni memeteta ta shitsü ta. Asenoki mir bangla. Aser asenokji o jembiba Christian masü na, action oriented Christian asütsüla ja. Aji ni nungai shir asenok ajak, aji idakji khuret lir aser asenoki inyaktsü ta lir ta nibo bilemer. Aser aji ni ka dang blame aser, pa dang blame aser ta masü, joko COVID-19, nine cases tashi arogo. Aser iba cases aruba jagi ni amanger, joko mangmangba mapang ka arutsü. Aser nisung ayakati, joko yariba masü, joko jembutsü merangtsü, pia ta madang, sentra agütsür joko jembutsü merangtsü, aji help süko ta aser, ibaji masü ko, wor yaritsüla ja, tang mapang ado asenoki. Aogo careful sa yaritsü ko, aji tashidak matua ma yaria, tashidak menasüji, masüji. Saka na, asenoki yaritsü mapang ade dangji. Physically, mentally, monetary, ajak areas nung. Tang ang ni recently Nagaland issue angashidang kanga dang khuret bena aser kanga dang jashia bilemo, colony karibo onok jaka nungbo quarantine center mahadaktsü ta. Imagine sang Naga nunger pei, Naga nunger aruba den accept masüner ja asenoki. Tangarbo, tangar jaka nung, onok tangar jaka nung alir, tangari pei chir ama yir ja ko, bishop pei kadang ashia ko, nenok shia tebulu küm kada, whole year atena yaritsü ta. Chi aon, aser nendakba ajak agütsütsü, talidak agütsütsü, nenok shia tebulu. Ya ozü chir nung ta shia ja. Parnok budget meyanglua asü ko iba mapangji, saka yari de. Quarantine center pei area nung alitsü na asenoki tsübu süder ya dangji. Yama situation ji lir. Asenok koba Christian ta asüngdang ner ni. Are we real Christians? Are we real Christians? Aser Christian ta asübaji na, sentepi wor aruba kisang jagi Christian makümtsü ko de. Real Christian ji tang metettsü ko. Bendangtsü ta asüba to. Koba shidak koba tiatsü. Asenok ajak kanga kümdangshitsü lir. Sarasademba lumibaji tongtibang naji, item ajakji tongtibang saka iba kisemji inyaker Christianbo Christian real masü ta nibo ashitsü. Real Christian ji shitakba mulungjang agi, ni noklang ka li nung ni senterbo ta agütsünga kecha masü nung oda ta aser agütsüba. Pei atema dang mebilemba, jang pack sa pack alir kidang bendenbaji masü koda. Tangar yaribaji tongtibanga, ta tangji ni ibaji ashir. Matu amai, oda andas nung shibai mishide aji agütsü masü. Kanga dang careful, onoka aidiki kanga dang careful sa yarir. Paji shitakba ang masü, tsübur dang ya call asütsü, pa dang ya call asütsü, parnok indang metemer dang asünangtsü, paji koda liba lirur, koda alir, ajak careful sa, achir angu niki yarir. Aji kanga dang careful asütsü ta lir. Tang mapangba yabo nisung ajak karbo lir nung help ngunüba ajanga inyakertem alir. Saka item ajakji careful asütsüla. Saka tang mapang ya asenoki help asütsüla, aser pei Naga nunger shinoksa miba arur parnokja kanga dang accept sa hao ozü chirtem arur ta ser asenoki yaritepa aotsübaji kanga dang tongtibanga ni ta ni iba ajanga share aser kanga dang pelar.